Сочи Олимпиадатын үрүҥ көмүс призера Никита Крюков республика президенэ Егор Борисов илиититтэн спорка ситиһиилэринэн 4 миллион суммаҕа сертификат тутта. Маны сэргэ бу кэлэр икки сылга Никита Крюков Саха сиригэр эмиэ зачет биэрэр буолуоҕа. Бу туһунан бэҕэһээ дуогабар баттанна. Биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова Алдаҥҥа тиийэн үлэлээтэ. Олунньу 19 күнэ Сочи. Хайыһарга спринт финалыгар бүтэһик этапка финишка тахсыыга Еухаярви, Шаринке уонна Крюков сүүрүүлэригэр немец охтуута Россияны кыһыл көмүс мэтээлтэн матарбыта. Никита ол сүүрүү кэнниттэн бастаан утаа сыалбын сиппэтэх абарыы санаатыттан ураты туох да суоҕа. Мэтээл дьиҥ сыаннаһын кэлин өйдөөбүтүм диэн Олимпиада призера Никита Крюков Алдаҥҥа кэлэ сылдьан иһитиннэрдэ. У него потрясающий финиш, и он бы обязательно догнал, если бы не такой большой разрыв, пока он скакал вокруг немца, его объезжая. Тут даже вопросов нет, что это просто однозначно было бы золото. Ол эрэн спортсмены чиэстээһиҥҥэ дьон-сэргэ Никитаны чемпион үрдүк аатыгар тэҥнээн көрүстэ. Уураах быһыытынан Олимпиада, Паралимпиада уонна Сурдлимпиада призердара биир кэмнээх бириэмийэ ылаллар. Спортсмеҥҥа бэриллэр сумма аҥара тренеригэр ананар. Сертификат на сумму 4 миллиона рублей вручается Крюкову Никите Валерьевичу за второе место на 22-х зимних Олимпийских играх 2014 года в городе Сочи. Мары сиргэ Никита Крюковка тренеригэр Юрий Каминскайга үөрлээх быһыга-майгыга гражданскай килбиэн уонна спорт министиэристибэтин бочуоттаах знага тутарылынна. Көмүстээх Алдан олохтоохторо бэйэлэрин сирдэриттэн хостоммут көмүс көһөҥөнү туттаралларыгар аны кэлэр оонньууттан кыайыылаах кэлэригэр баҕа санааларын эттилэр. Оннооҕор Ванкувер кэнниттэн бу курдук чиэстээбэтэхтэрэ диэн Никита долгуйбут санаатын биллэрэр. Но улыбка до сих пор не спадает с лица. Я уже говорил, это самое лучшее чествование. И даже как-то неудобно получать столько подарков. Ну, огромное спасибо Алдану, огромное спасибо Якутии за оказанное доверие. Я надеюсь, что будущее поколение, смотря на меня, будет идти на лыжи и будет заниматься спортом. Никита Крюков бүгүҥҥү күҥҥэ аан маҥнайгытын республика чемпионатын кыайбыт хайыһарын Егор Борисовка туттарда. Ол эрэн президент Алдантан төрүттээх эрэллээх эдэр спортсмеҥҥа Дмитрий Полсконосовка бэлэхтээтэ. Бу күн Крюковы уонна тренерин Каминскайы кытары икки сыллаах дуогабар баттанна. Салгыы кини биһиги республикабыт командатын представляйдыыр гына, ону таһынан биһиги оҕолорбут дьарыктаныыларыгар Юрий Михайлович улаханнык көмөлөһүөҕэ уонна улахан таһымҥа таһаарыаҕа диэн эрэнэ саныыбыт. Бэйэтин үтүө майгытынан, истиҥ мичээринэн улуу спортсмен, ол эрэн кэлбик санаалаах Никита Крюков Саха сирин олохтоохторун тапталын ылыан ылар. Чемпиону кытта көрсүһүү хаһан да умнуллубат үтүө түгэни үгүс киһиэхэ хаалларда. Республика туһатыгар икки аан дойду көмүс мэтээлин уонна Олимпиада үрүҥ көмүһүн аҕалбыт чулуу хайыһардьыппыт күн сарсын салгыы кыайыыны-хотууну уһанса айанныаҕа. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Алдан.